Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali kontoŋ. APRC diŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kabiriŋ ŋa Allah subhanahu wa taala tentu siiɲaa saba, tenturoo la miŋ ye a loŋ ko a sikata, a kalisata fanaŋ, ŋa n faŋo seyi ka taa Allah subhanahu wa taala kaŋ. Bayiri ntolu mu jondiŋolu le ti, miŋ ye a loŋ ko n na batoo be naasiriŋ, a lanfuta fanaŋ. Alhamdulillah, ŋa Ala tentu, subhanahu wa taala. Bii fanaŋ a fele muruta naŋ n na le kacaa. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, Jammeh jiilankoo jatoo loŋ. Moolu be ɲininkaaroo ke kaŋ. I ko i ye moo le je a be press up la. Saayiŋ moo bee be press up la. Moo bee be press up la. Moolu ka ɲininkaaroo ke, i ko i maŋ jiilankoo taa je. N ko nte jaakalita le. Ŋa ɲininkaaroo ke, muŋ ne be keriŋ, i ko i ye moo le je press up la, moo bee ka wo le challenge. Bari moo bee challenge-roo miŋ ke a la, wo te kunnaa to. N kontaanta baake. Ŋa Allah subhanahu wa taala tentu, ŋa moo kendoolu tentu, ŋa n na kendoolu tentu, minnu be looriŋ n fee waatoo bee la, minnu ka n lamoyi fanaŋ i ka soŋ tooɲaa la. Alhamdulillah, a fele muruta naŋ koteke bii n na le kacaa. Bari miŋ ye n jaakali bii, Mandinkoolu ko, niŋ i ye keɲembu sikalaa je waati wo waati, moo miŋ ka dimbaa keɲemboo sika a buloo kono, puru a ye a samba noo, a ye sooneyaa, fo a se a podiŋ podindi, wo le ka a sooneyaa. Niŋ i ye dindiŋo niŋ alifaa je to, i be feeyaa la. Niŋ feeyaa jamfata, niŋ i keebaa je a ye a lipa doroŋ, dindiŋo ye kurutu juloo le muta ka a firiŋ. Kabandi kakaŋo le fo ali ye de. Wo le ye a tinna Siisee ko, feeyaa maŋ sii toŋo to. Janniŋ i ye a loŋ duniyaa niŋ i be kiitiyo tee la, kiitiyo tee a ye seneyaa set. Mansakundaa de, i ye i ɲaatiliŋ faŋo la dulaalu la. Moolu la ɲinindi dulaa, ali taata jee, ali ye tayimoo dii wolu la, ali ko i be janjaŋ na wo waatoo la. Bari silaŋ, janniŋ i be a decide la ka taa ka moolu bondi jee, i be dookuwo la daamiŋ, i ka ɲinindiroo ke daamiŋ, ka i la faamiliolu balundi daamiŋ. I ye a miira i te sii la baŋ, i ye tayimoo hayma, i ye a juubee miŋ ne mu the best time ti. Bari ŋa a fo ali ye n na diyaamu jaŋo kono, n ko ali ye ko janniŋ ali be a fo la ko moolu ye, ali be janjaŋ na ɲiŋ waatoo la, ali be kafu la ɲiŋ waatoo la, ali ka a calculate le foloo, moolu la baluwo be ɲaadii le, aniŋ bankoo moolu la baluwo danta ɲaadii le. President Jammeh de, Gambiyankoo bee be a noo je la le, a diyaata miŋ ye, a kuyaata miŋ ye. Fo ite le be soŋ na, fo i te soŋ na. Niŋ ali taata moolu la dulaa to, sako baadaa to, moo bee ka baluwo ɲini daamiŋ, ali ka wo le seyi. Talaŋ fula. A ye a saabu kiriŋ baasoo keta. Tooɲaa semboo be ite le bulu. Bari mansakee dabaroo buka i muta, kaatuŋ m buka i muta. Muŋ ne ka i muta? Adamadiŋolu hakoo, walla adamadiŋolu la hakoo, wo le ka mansakee muta. I ye moolu bayi i ye seyi. I be seyi kaŋ ɲaamiŋ, i ye a loŋ ne baŋ. Doolu bi jee, wolu ka naa le i ye a ɲefee, seyi suwo kono koolaa i la faamili ye domoroo ke. Bari duniyaa la suturoo, niŋ atolu ko ali be moolu la suturoolu bondi la, a banta, because ɲiŋ mu wo le ti. Bari fanaŋ, waatoo miŋ na ŋa diyaamoo kumaasi nuŋ, hani nte faŋo la jaŋ, moolu loota le ko nte buka malu. Haa, a maŋ a faŋo loŋ. I ka naa le ka a dundi n tuloo kono, moolu ka a fo n ye, n ko i ko, kumoo de, moo naata i ye miŋ sindi nte ma, n ka soŋ a la le, n ka a taa. Bari nak, m buka act wo kumoo la, n ka i maarii le batu, miŋ be a fo kaŋ. A ye a ɲaatiliŋ, nafaa be a fo la le. Nte faŋo yaa, niŋ n fintita saatee kono, moolu ka n juubee. Doolu wolu taata baadiŋyaa kuntundi i teema. Bari kunuŋ, atolu lelu ka wuuri nuŋ, kaani baroo, jaatoo baroo, kanjoo baroo, salaatoo baroo. Haa! Bari m be daamiŋ bii, ali ye miŋ samba naŋ semboo to, a ye miŋ laa ali kaŋ, moo nene maŋ, Yaya Jammeh nene maŋ wo laa ali kaŋ. Mansakee ka tambi nuŋ President Jammeh, fo niŋ a ye ali so kodoo la de. Bari a nene maŋ a fo ali seyi. Bari a koyita moo bee le la fanaŋ ko, niŋ a tara ko ɲiŋ mu a la waatoo le ti nuŋ. Hani talaŋ 8, talaŋ 9 suutoo, moo bee si tara i la muraadoo la, moo maŋ moo batandi. Ŋa a fo ali ye niŋ ka le ko, Allah subhanahu wa taala le ka mansakee kerekere. Bari ate Ala kiliŋo le ko, niŋ ŋa mansakendoo dii ali la, ali loota ali ye a kele. Ali ye a bondi jee, ali ka ali maŋ lafi a la, a ko n ka wo bondi jee le, ŋa a sindi kayiroo kono. Allah subhanahu wa taala ka wo mansa joo mune la miŋ bondi semboo to, wo leŋ kayiroo ti. Niŋ Ala ye kayiroo niŋ hakkili tenkuŋo dii i la, duniyaa feŋ te jee miŋ ye ɲiŋ daŋ. A ka a sindi kayiroo kono, a ye mansa dii ali la miŋ be ali jihadi la. N na diyaamu jaŋ kono, n ka ali ye ko, kontiboo be moolu ma, yoomal ciyaama, minnu ye a loŋ ko i ye karte fayi coalition o ye, 2016. Ali ye a miira ko n be caakaani kumoo le fo kaŋ ali ye. Miŋ bee be laariŋ Gambiyankoolu kaŋ bii, saka fuwaaroolu, a bee le ɲaa ye a je. Niŋ telindiri ka moo wati de, 2016 ka naa 2020, a maŋ Gambiyankoolu wati. Bii, hani miŋ maŋ a fo i daa la, sondomoolu kono be President Jammeh kumboo kaŋ. A tujaŋ, a tujaŋ, ali meeta a tu la le, i ye a loŋ. Saatee doo be nuŋ jee, nuŋ na. Ɲinata i ye a fiila ɲaamiŋ, Annabi jumaa la waatoo le kono, domoroo ka jii naŋ santo. A neemoo warata wolu fee, i ko Ala faŋo ye wo kuntu, puru itolu faŋ ka a sene faŋo ye. Gambiyankoolu, m be wo temboo le to bii. Mansa be jaŋ, bankoo be diyaariŋ, fo Gambiyankoo bee taata i ɲinata Ala la. I ye Ala batulaa mansa bondi. I ye fansuŋ moo dundi naŋ i ye a sindi. I ko, i ye a miira ko, niŋ Ala ye a selek, itolu ye a selek. Itolu le taa be fesiyaa la Ala taa ti. A fele a naata bii, a ko hani Ala batu ali te a ke la. Ali ye mune noo jee? Niŋ i ye moo samba naŋ. Wo le ye a tinna Ala ko, maralaa wo maralaa be ɲininkaa la i mara feŋo la, ɲiŋ niŋ wo le ka muluŋ. I ye karte fayi moo ye miŋ naata a ye diinoo kele. Yoomal ciyaama i paree daa bi jee le de, kontiboo, a warama baa faŋo de. Bari niŋ wo mansa naata bii, komi n ka miŋ fo diyaamoo kono, mansa wo mansa naata i ko, ite Gambiya musoolu aniŋ doobaalu, ite i la bataa kalamuta la doroŋ, i be bankoo mantoora la le. N meeta diyaamu la ali ye, ali buka i moyi n ka meŋ fo ali ye. Nendiroolu siyaata, a buka malu, a maŋ a faŋo loŋ, ɲiŋ ne diyaamulaa ti, a maŋ a faŋo loŋ, n be deeriŋ tek, n ka luŋo miŋ batu, wo ɲoŋ luŋolu fele, kiliŋ naata le foloo, doo be kooma de. Duniyaa, niŋ i be kuwo kono, niŋ moo ko hey, jamaa jamaa kooma juubee, tumandoo miŋ ka ite hey, i la kayiramoo be wo le bala. Ntolu ŋa ali hey waati jaŋ, ali maŋ soŋ ka i moyi. Bii, ali fele ali jolonta dinkoo kono, bee buloo tiliŋ santo puru ŋa a buloolu saba naŋ. Munaŋ a be ke noo la le? A ye a tara kuu kutoo le fanaŋ dunta ntolu kono. Muŋ ne wo kuu kutoo ti, wo le ɲiŋ ti ko, atolu be miŋ to, ntolu maŋ tara wo la. Ali ye bankoo bee mantoora. A mantooroo naata a wayaata ali kaŋ. Ali be diyaamu la le baŋ, fo ali haɲita ka diyaamu koteke? Niŋ ŋa tooɲaa fo mansa ye, n be tooɲaa fo la ali fanaŋ ye ne de, atolu le ye a ke jee. Waati tambita nuŋ a duuta wo maafaŋo la de. Hani Caaloo Baroo, Marokoo Baroo, Kujaloo Baroo. N ka miŋ fo ali ye nuŋ de, ali jututa n na kumoolu la de, a fele. Bari bee muruŋ. Bee tu, moo bee. Hey, billahi, wallahi, tallahi, nallahi. I ye ali landi kuu le la miŋ niŋ tooɲaa maŋ kata ɲoo la. Foloo foloo, i ye ɲiŋ dundi ali kono le, i ka duŋ ali nooma ali la koridaalu kono waatoo miŋ na, i ka audio play ka a fo ali ye, Yaya Jammeh bulata Mandinkoolu le la, tooɲaa te jee. A be miŋ la wolu ye faŋo loŋ ne. Bari nak, a be wo le ɲaama. Niŋ seetaanoo katata moo bala, a buka i je juuna. Bari bee si duwaa ɲiŋ na, seetaanoo ye jamfa i bala. Gambiyankoolu, seetaanoo le katata nuŋ ntolu la, n maŋ je nuŋ. Bari bii, alhamdulillahi rabbil alamin, bee ɲanta i buloo daani la le. I ye i buloo laa Ala ye, ŋa daaniroo ke. Fo Ala si seetaanoo bondi n bala. Komi a be a saba kaŋ n bala ɲaamiŋ. Bee le be i je kaŋ. Hani miŋ maŋ i je, mansa la mantooroo siita i la le. I ye mansa miŋ samba naŋ a la mantooroo ye i maa le. Niŋ mansa ko i la baluu dulaa fayi i te a je. Anduŋ ite la suwo kono jee maŋ tenkuŋ. I be ke la ɲaadii le? I niŋ mansa be kele la. Niŋ i niŋ a keleta ate, ite le wati la, because ate semboo be ate le bulu. Bari muŋ ne ɲanta ali ma, wo lem bee muruŋ, i ye yanfoo daani Ala ye. I ye muruŋ, i ye President Jammeh boloo seyi. I ye moo wo moo je a ka wara boloo seyiroo la. A la diinoo faŋo le maŋ timma. N na kumanteŋ, lonnaa kumoo loŋ. Moo wo moo ka a faŋo wara boloo seeroo la, a la diinoo maŋ timma. Bari niŋ i ye tooɲandiroo ke, a ɲanta le i muru i ye moo boloo seyi. I ka ite miŋ boloo seyi fanaŋ, niŋ i naata i kaŋ ka i boloo seyi, kana wara a kaŋ, a je ko jondiŋo le naata ka m boloo seyi. Kunuŋ a mistake ta le, bari bii a naata le ka m boloo seyi. Hey, Gambiyankoo bee ɲanta soŋ na le, billahi wallahi. N ka a fo le ali maŋ laŋ na, President Jammeh ɲoŋo, na ɲiŋ tundoo, na ntolu la ɲiŋ jamaanoo wonteŋ. Hani. Allah subhanahu wa taala le ye a kerekere, a ye a kii naŋ Gambia, puru a ye naa bataa bondi. A ye bankoo taa waatoo miŋ na, waatoo Gambia be duuriŋ, a be Gambia moo maŋ a loŋ miŋ ne mu n ti. Bee maŋ karaŋ. Karannaa maŋ siyaa. Miŋ be palaasoo to, i ka a je ko diŋo be karammoo to, fo a ka palaasoo muta a ye mansakundaa kono, fo janniŋ a be jii la. President Jammeh naata wo bondi, a ye moo bee karandi. Fuwaaree Dooba, a ye a bee diŋo karandi. A faŋ kama, a ye moo bee kaaɲandi Gambia. Niŋ ali ye wo mansakee soto miŋ ka neema ali ma, i naata i ka ali hakkiloo kono poison, ka a poison kumakaŋolu la. Minnu ka ali hakkiloo kono poison bii, janniŋ ali ka Adama Barrow muta jawoo ti. Because wo le dookuwo ke nuŋ ate le, minnu futata atolu kaŋ ali yaa, ali ɲanta wolu le ke la ali jawoolu ti. Wolu le maŋ ke moo soobeelu ti. Because nte ŋa a loŋ ne ko, nte ti taa moo kaŋ ka kuma fo a ye miŋ ye a loŋ ko a te labaŋ na saama, saama niŋ n niŋ i benta m be ke la ɲaadii, m be n kuŋo jimi la ne. Wo le ye a tinna kunuŋ, hani kabiriŋ ali ka a fo ko ɲiŋ maafaŋo loŋ, nte ɲaadaa be santo doroŋ, because ŋa a loŋ ne nte le taa be labaŋ na, tooɲaa be nte le bulu. M buka dewu faŋ. A buka n jaakali. N ka diyaamoo ŋunuŋunoolu moyi dulaa bee to, n ko futa daa wo daa, n ka diyaamoo ŋunuŋunoo moyi dulaa bee to. Bari jumaa le ɲaamaata i loo ɲaato, m be kunuŋ ko, musoo ka ɲeeriŋolu kunuŋ ɲaamiŋ. Because ŋa a loŋ ne tooɲaa be nte le bulu. Bii a maŋ loo, hankay. Bee le sunuta, sondomoolu kono tooɲaa be jee, bari a te finti noo la daalu to, muŋ ne mu, ali a fo, ali mu misilimoolu le ti, ali finti ali ye tooɲaa fo. Bee muru ye i faŋo seyi. Muŋ ne ye a tinna Allah subhanahu wa taala ko a maŋ lafi fulankafoo? A ko bari niŋ i ye n tooɲee, muru naŋ i ye n boloo seyi. Niŋ i ye tooɲandiroo ke, i ka Ala tooɲee le. I ye muru naŋ i ye a boloo seyi, a ye soŋ i ma. Bii mansakata moolu nooma i la dulaalu to, tilibula kuntee baa, i ka a fo ali ye dookuu kuntaa, ali ye seyi suwo kono. Niŋ doolu ka seyi suwo kono, wolu kumboo toolu le ka seyi. Doolu kijafara toolu le ka duŋ suwo kono. A ka fuwaareyaa la genaa semboo warandi. Bari hani fo bii, haasidiyaa be doolu sisoo kono, wolu te soŋ na de. I be a je la ko hani, janniŋ ka taa Yaayaa nooma, batu ŋa kaari nooma. Buukuu sumunaa la a bee kiliŋ, i bee le be nuŋ kuu kiliŋo kono. Wo mansakundaa kiliŋo bee denta nuŋ miŋ na i ye a samba naŋ. Patii jelu? Ŋa a je fayiriŋ forumoo kono, moo le ye ɲininkaaroo ke. Jumaa loŋ ɲiŋ ti, jumaa loŋ ɲiŋ ti, m be deeriŋ. N faŋo ye a loŋ. Ali be complain na, display be ke la. Nte nene te ali koŋ na. N nene te ali hate la, n nene ka miŋ fo nuŋ kabiriŋ waati jaŋ. Ali ko m buka malu, bii m be wo le kono. Hey, baari musoolu be m bulu le, kotomaalu be m bulu. Duniyaa duŋ, i la duwaa te jaabi la fo i ye miŋ ŋaniyaa i faŋo ye, wo ŋaniyaa i ɲoŋolu ye. Siyolu ye jutoo wuluu, ali ŋa taa de. Niŋ i ye a je Ala ye siŋ fula dii hadamadiŋo la, i la taamoo a maŋ a ke farr ti fo a ka a ke tap tap, wo le mu ɲiŋ ti duniyaa mu domaŋ domaŋ suu le ti. Waati tambita nuŋ, nte buka jaakali, bari n na moolu jaakalita, sako n kafuɲoolu. Nte ka jele le doroŋ. Niŋ i jaakalita n ko, hey, ali taa si Ala tenkuŋ. Fo ite maŋ laa ko Ala be keeriŋ ne? I ko n ɲe hankay, n ko Ala be dookuwo ke la le. I ko n ɲe woto fo n ɲe ka duŋ i kono, n ko haram. N se duŋ i kono bii, ŋa duŋ i kono saama. I ko n ɲe muŋ ne ye a tinna, n ko tooɲaa le be n bulu. N be tooɲaa le fo kaŋ moolu ye. A kuyaata nuŋ moolu ye jaŋ, i wulita. I ko i ye jamfaa siti Jammeh jiilankoo jatoo le kamma, i taata fo police headquarters. Haa, a be i dee la le, a dunta jana, a finta jana, i ko i ye nte le dii polisoolu la. I muruta naŋ kotenke, i wulu maalu ka naa sii saatee koto, i ko haa, polisoolu lipa ka a la, niŋ police, jumaa le kuŋo, fo atolu ka nte juubee ɲaa la, ali ye a miira ali keebaalu be ali bulu ɲaamiŋ, nte be wo le ɲaama. Hey, ali si Ala tenkuŋ, ali niŋ moo le be ɲoo kaŋ fo ali maŋ loŋ. Ali ye a miira ko ali, hey. Hani ŋoroso, hani ka n juubee, ka n ŋulunda faŋ, moo maŋ n ŋulunda. A be nte sunkaroo le kono, doolu ko niŋ a maŋ beŋ nuŋ sunkaroo kono, i be jamboo doŋ na, n jeleta, because ŋa a loŋ ne ko masiiboo le ka taa boŋ i kuŋolu kaŋ. Bii niŋ i benta i ka i kuŋolu le jimi. Nte duŋ ɲaa be santo doroŋ. N be jele la doroŋ. Kayiroo be be nte le bulu, tooɲaa be nte le bulu. Hey, tooɲaa le ka labaŋ, misilimoolu bee ye tooɲaa siloo muta. A buka n dewu faŋ. Niŋ n niŋ kotoolu siita, n ka wo le fo i ye, n ko i ye ko kunuŋ n maŋ ɲiŋ fo ali ye, ko ɲiŋ haŋ ka i ye ɲiŋ ne fo. N ko i ye ko, miŋ ye moo feŋo batandi n na moo finkundaa, wo le ɲiŋ ti ko, moo ye wuluu i ko ka dindiŋ mereŋo miŋ wuluuta n buloo kono. Kabiriŋ a ka naa hani Ala sarata binda. I ye a loŋ ne baŋ hani. Saayiŋ ite ka i faŋo wara muŋ ne la? Alimaamoo miŋ ka ite salindi, miŋ ka saatee bee salindi, a siyaata doolu ti, bari jamaa baa siyaata a ti. Niŋ a tara ko ite ka wo dindiŋyaa miŋ fo, ka taa seli imam kooma. Hey, baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa soŋ tooɲaa la. Bari Gambiya, n faŋo le ye a be duuriŋ de. N faŋo ye a be duuriŋ. Bari n be deeriŋ tek n be korosi la. Ali ŋa taa de. Fo bee se muruŋ, i ye President Jammeh buloo sayi. Kendiŋo ɲiŋ niŋ a diyaamuta, ali faŋolu ɲanta a loŋ na, bari ɲiŋ a ka koo ye moolu muta le. Bii n be wo le to. Billahi wallahi tallahi. Hey, nte bota jaŋ ne to. Nte wuluuta ali buloo le kono jaŋ. Bari n te ali kono na. A nafaa le, n be jelu le soto la jee tus. Ŋa ali bee le kanu nuŋ. Janniŋ ɲiŋ politikoo bi naa kaŋ talaa, ali moolu ɲininkaa miŋ le nte loŋ. Kuu kiliŋ de, i ye wo loŋ ne de, moo buka i yabu de. Niŋ miŋ ye i yabu, hani i siyaata sanji 5, kurupeɲoo, fo i bori. Saatee kotokelu be, wala ne i ka a fo ɲaa daŋamuta le, i ka wo le fo nuŋ. Haa. I faŋolu ye wo loŋ ne. Hani fo bii, niŋ kotokee doolu ka bee ka jeleŋ na walla. I ko n kuwo le jaata. Bari n buka moo feeyaa, ŋa moo bee buuɲaa, ŋa moo bee kaaɲandi. Nte maŋ moo bo moo to. N ka luŋo miŋ batu nuŋ a fele. Saayiŋ Ali Jamboo doŋ. Adama Barrow naata ko moo bee bo baato ye seyi. Minnu ka a fo i be Jamboo doŋ na, bii niŋ i ka beŋ ne kii kuŋo, doolu buka pare niŋ i ye ɲoo juubee. Hee. Tooɲaa buka kelendi noo. Ali ŋa soŋ ɲoo ma. Ndeysaan. Ali ŋa soŋ ɲoo ma. Ali maŋ a loŋ ɲiŋ kuwo niŋ miŋ ka muluŋ. Aniŋ muŋ ne ka muluŋ, kiilaa ɲiimaa alayhi salaatu wa salaam, kabiriŋ a be diinoo londi la, a kiideeta le nuŋ. Bari labaŋo muŋ ne tuta? Niŋ i ye a je n ka Jaameŋolu noo dulaa bee to, a be miŋ fo kaŋ nuŋ moolu ye, wo le tuta bii. Wo le ye a tinna joŋo be kuwo kuu to, tu tooɲaa kaŋ. Bari niŋ i ko ŋa ɲoo fatanfataŋ, nte mu miŋ ti n be jee le faasaa la, duniyaa te taama noo la wo ɲaama. I Nabilaahi Muusa moo fiŋo lomu. Kiilaa ɲiimaa alayhi salaatu wa salaam moo koyoo lomu. Bari Ala maŋ a bo moo to. Ala maŋ moo bo moo to. Fo kiliŋ ne si tambi bee bulaa nooma aniŋ ŋaniya seneŋo la, dulaa ye tenkuŋ noo. Bari ite ko, haa, nte mu miŋ ti n be jee le faasaa la. Niŋ ite ye dulaa doo faasaa, i ko ɲiŋ mu bayo, ɲiŋ mu moo bee buloo kuyaa dii ɲiŋ ne la. Hani, wo nteŋ. I ye ali hakkiloolu le kono tiɲaa. I ye a loŋ bii jamaanoo, niŋ i lafita i ye moolu access noo, niŋ i lafita i ye moolu problem noo, niŋ i ko moolu ye ko ɲiŋ mu moo faalaa le ti rek, i ka a je moo bee ka sila a la, walla moo bee ye baŋ a to. Hey, ali sii baŋ, moo wo moo ye taama, tooɲaa kaniŋ i sondomoo kono. I ye a loŋ ko tooɲaa, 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 tooɲaa. Hey, billahi wallahi tallahi, kabiriŋ TRRC kumaasita fo a banta. Jumaa le be loo la, i ye Alkuraanoo dii i la bii, dammaa le be Siise kiloo tee kaŋ. Ko ntolu ka faniyaa le fo nuŋ Yaya Jammeh ma. Woto bee ɲanta soŋ na, lamoyirilaalu bee ɲanta soŋ na le. Ali ye a loŋ ko kendiŋo ɲiŋ ye a tooɲeŋ ne. Bari a be jaŋ waatoo miŋ na, niŋ i maŋ kuu ke kuu te kaŋ, hani kabiriŋ Jawara jamaani, wo le be Gambia. Yaya naata a ye bankoo buusi. A ye londi kuu la n maŋ miŋ loŋ nuŋ. A ye n ɲaa yelendi, a ye n dalindi kuu la n maŋ dali nuŋ miŋ na. Bii niŋ ntolu loota n ko n ka wo joo keloo le la, n ka a joo ŋaniya jawuyaa le la. N ka n faŋo le mantoora, janniŋ i ka i faŋo mantoora lafi i faŋ na. Hani ŋaniya jawuyaa nte a jooraŋo ti. Ntolu bee baa kiliŋ faa kiliŋ. Hani ali ye ɲiŋ kelendiroo miŋ bee ke n na, puru ka n mantoora, hey, ali ka ali faŋo le batandi. Mantooraroo wo nteŋ, wo be Ala le bulu. Bari bii de nte lafita atolu la ka tambi kunuŋ na, hankay. Hani bii, niŋ moolu ye a fo n ɲe, n ka a fo i ɲe, hani Ala ye i bula jee, tooɲaa be jee la le, niŋ tooɲaa jeeta i be naa muru la le. Allahu akbar. Doolu de, wolu ye i je juuna le. Moo naata n kaŋ, n niŋ a bee be saatee kiliŋ kono, a ye muŋ ne fo n ɲe? A ko n ɲe, baaba, n be nuŋ moolu kono, miŋ ka i kelendi. N maŋ lafi nuŋ i la. I ka kumakaŋo miŋ fo, a maŋ diyaa n ɲe nuŋ n na mansakundaa niŋ a kutoo. A ko n ɲe bari bii n be i buloo seyi la, n ko a ye hani. N ko a ye niŋ moo bee be kuu kiliŋo to, duniyaa te taa. N ko a ye Gambia faŋo te taa. N ko a ye fo n si ɲoo saba. Bari n na wo ɲoo saboo kono, n maŋ ɲaŋ ka baadiyaalu fara a kono. Kiliŋ, konnanteyaalu maŋ ɲaŋ duŋ na a kono. Fula, because miŋ ne, ntolu be keebaayaa kaŋ ne, n be diŋolu le soto la. Niŋ konnanteyaa dunta nte niŋ ite teema, a be jiilandiŋolu le kaŋ, saatee te tenkuŋ na. N ko a ye, hey, n ko a ye ko ite ŋa kasi politikoo be wo le ɲaama, n ko a ye kabiriŋ faa foloo la jamaanoo, bee te kuu kiliŋ kono. Bari, A be daamiŋ bii. Duniyaa. Ala le kiitii teyoo noo, a ye seneyaa set. I ko haa, i ye a buutee le, i ko kabiriŋ i ye n samba i lipa le. Ali ye a miira ko, ali moolu ɲininkaa kende ke baŋ? I ye a loŋ ali ka n juubee le waati wo waati, m be sumaya la ali fee. Ali moolu ɲininkaa kende ke. I ye kaŋo laa keebaa doo le kaŋ, i ko wo le ye a la niisoo waafi, i taata nte bee le naa, i ye a miira ali be kendeyaariŋ. Atolu maŋ kendeyaa faŋ, atolu problemoo be ali kuŋ kono le. Duniyaa be wo le ɲaama. Siyo le ye jutoo wuluu nak. Kabiriŋ a keta suutoo miŋ na, a fanikee, saatee bee ye a moyi. Doo bi jee, wo ɲiŋo buka kuŋ a daa kono, a bi naa kaŋ niŋ kontaanoo. A ko, haa, niŋ sunkaroo kono nte rek i be jamboo duŋ na le. Ŋa miŋ fo moolu ye, i ye a moyi le, n ko i ko niŋ Ala sonta saasaa le be a faa la. A jaatoo te kendeyaa la koteke kabiriŋ a ye wo kumoo fo fo bii. Anduŋ wo le be keeriŋ, a maŋ jari ka a too fo, nte te moo too fo la audio kono. M maŋ moo koŋ, bari miŋ ye ŋaniya jawuyaa soto, n ka ŋa niŋ Ala bula. A ye ɲiŋ ne ke, a ye ɲiŋ ne ke, walla ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. A be ka n dewu faŋ, muk. Niŋ ali ye n juubee ali faŋ ka a loŋ ne ko bari ɲiŋ, moolu ka miŋ fo, wo maŋ ɲiŋ affect de, a be comfortable le ne. Waati wo waati m be train na doroŋ, m be ɲaama, ali ye n loŋ nuŋ ɲaamiŋ, hani fo bii m be wo le ɲaama. Ntolu lelu be saatee kiliŋ kono jaŋ. Niŋ i ye a je n ka train, n ka muna expect ko waati wo waati a si tiɲaa noo. Haa, niŋ i meeta siiriŋ tumandoo i si kuulee noo, bari ŋa ɲoo loŋ ne de. Kotoo kelu bi jaŋ. Bari Gambiyankoolu, i ye a be duuriŋ de. Haa. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ne, a maŋ ke komiŋ ɲaawaliroo le walla kuu doomoo de, hani. Yaamariroo lemu. Moo kana moo bo moo to. Bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Politikoo ye a tinna moolu ka tambi ɲoo la, i buka ɲoo kontoŋ. I ko i ka i ɲaalu lelu kuyaa. Siisee ye a ɲaa kuyaa muroo ye, wo ye muroo nafaa, a ye muroo affect muŋ ne la? Hakkiloo lemu duniyaa ti. Duniyaa la kuwo kuu mu hakkiloo le ti. Duniyaa la kuwo kuu mu miira jaŋo le ti. I ye i daa kuntu moo la, i ɲaa ka a sala because politique kenseŋo. Siniŋ saama niŋ Ala ye haajoo boyi i niŋ a teema, i te a fo noo la a ye. Niŋ i la saayaa sunta wo kono, i bi taa jahannama de, ite le ye i faŋo faa. Ali taa lansam lansam, duniyaa samboo mu wo le ti. Hakkiloo, duniyaa buka taa niŋ sisoo la, i ka ɲiŋ keleŋ a ye ne. Niŋ wo nte niŋ kuu doo ye taki sisoo, niŋ a ye sisi kuloo tayi. Saama niŋ dunu sikoo naata, i te dunoo sika noo la. N ka miŋ fo ali ye nak saayiŋ moolu be a je kaŋ ne kiliŋ kiliŋ. N ka a je moolu ɲaato i ka lafi muru la naŋ, bari i maŋ haaɲi. M be nuŋ ɲaamiŋ, m be wo le ɲaama de. M buka moo tooɲee, bari moo te n tooɲee la fanaŋ, i ye a je le. Ŋa a je moolu ɲaato. I ko, minnu ye janfaa siti n kaŋ. Hey, ali i ɲininkaa, itolu ye a loŋ ne m be keeriŋ. Ali ŋa kayiroo ŋaniya ɲoo ye, ntolu bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la. Bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ ŋaniya jawu soto moo ye. Bari i ka n juubee muŋ ne la, ko itolu le mansakundaa miŋ samba naŋ, m maŋ lafi wo la. Haa! Ŋa a loŋ ne i be naa miŋ samba la naŋ, komiŋ bii m be miŋ kono. I maŋ a je, konkotoolu lemu. Niŋ konkotoo ka naa i kaŋ, i faŋ ka a loŋ, bari kaari be konkoriŋ baake. Niŋ wo naata, a be muŋ ne soto la? I maŋ a je bii ali be bataariŋ. Instead ali maakoyi, ali feŋ soto, komi ali ka miŋ fo, saayiŋ Gambia be diyaa la. Muŋ na a diyaata le? Saayiŋ kay, n taa mu miŋ ti ŋa a taa le, a be ɲaadii? I maŋ a je a boyita ali dammaalu teema. Muŋ na a jarita wo la le? Baadiŋ maa kiliŋolu dammaa, yele kiliŋo kono, baadiŋyaa ka kuntu i teema, muŋ ne mu politikoo dammaa. A jarita a la le Gambia. Ali ŋa taa hakkiloo la. Ali ŋa a domaŋ domaŋ ɲoo fee, wo le si n bondi. Ali ŋa a domaŋ domaŋ ɲoo fee, wo le si n bondi. Bee baa kiliŋ faa. Ali ŋa a domaŋ domaŋ ɲoo fee, ŋa lafi ɲoo la doroŋ. Billahi, duniyaa, joŋo la duwaa te jaabi la, fo i ye miŋ ŋaniya i ɲoŋo ye, i ye wo ŋaniya, i ye miŋ ŋaniya i faŋo ye, i ye a ŋaniya i ɲoŋo ye. Bee baa kiliŋ, faa kiliŋ. Nte hani fo bii, billahi, wallahi, tallahi, m buka moo juubee, ŋa ŋaniya jawo soto. Baadiŋolu, ali batu ŋa kumoo kuntu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ka kontaani ali la kuwo la baake. Ali niŋ ali baadiŋ Adamu Jammeh Jiilankoo Jatoo ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu alaikum, baadiŋo forumo moolu, nte loŋ Njai Mane. Ala mansoo niŋ Ala kiilaa niŋ Ala saayiboolu barakoo to. Gambia. Nawote waatoo doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa. Ate Gambia bankoo kaŋ. Je, i hakkiloo be bala jaatoo bala. I maŋ ke haasidi ti. I niŋ haasidiyaa maŋ wuluu, a maŋ tara i yeloo kono. I maŋ ke naafiki ti. Naafikiyaa maŋ tara i la kuwolu kono. Kewo, Adama Barrow be muŋ na, m bee ɲaa be a la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a tara naafikiyaa te sistemoolu kono, bari a bee naafikiyaa doroŋ. A bee naafikiyaa doroŋ. Because Adama Barrow, ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, kewo, a niŋ soobeeyaa naata Gambiyankoolu kaŋ. Duŋ, wo le fota moolu ye bankoo kaŋ, duŋ wo le keta, n naata wo le je a mankutoo to. Because kabiriŋ wo tajiri mansakundaa be jaŋ waatoo bota, i be a fo la muŋ ye APRC, Yaya Jammeh niŋ a deɲoolu. Kabiriŋ wolu faŋo maŋ sii, kabiriŋ First Republic, Sir Dawda Kairaba Jawara la mansakundaa. Alamaa neema ke a la, Alamaa Ala ye a so Jannatu Firdawsi la. Kewo, ate ɲiŋ wulli siloo, ka bo Basse baa daa la ka taa fo ka duŋ Ɲaakoyi kono. Je, ka tambi wolu bee la, ka taa fo Cambo ɲolu maafaŋo, ka tambi wolu bee la, ka taa fo Sutukooba, Sutukondi ɲolu, Sutukooba ɲolu, ka tambi wolu bee la, ka taa fo Birifo. Kewo, nte Mamma Kewo tarata wo kuwo kele la le, kabiriŋ First Republic fo Second Republic. Bari kuu maŋ naa beŋ noo, because Ala faŋ ka daŋ bee le ke. Ate Alhaji Solo Dabo, Alamaa neema ke a la, Alamaa Ala ye a so Jannatu Firdawsi. Puru siloo, puru i si a mana, bari a maŋ ke noo. Je, m bee be bankoo kaŋ jaŋ, m be n na naamoolu joo la. M be n na naamoolu joo la mansa ye. Sanji 50, sanji 3. Je, hani sila kendoo, Basenkoolu maŋ a soto. Maafaŋ muŋ be ate ɲiŋ ka bo Basse baa daa ka taa fo Birifo. Je, ka bo wo to ka taa, ka bo Basse ka taa fo fatoo to. Je, duŋ, niŋ naamu joo naata, wolu le foloo ke la naamu joo bankoo kaŋ. Adama Barrow naata. Muŋ siyaata e dalasi e bidiyaari jamaa ti. Je, a naata wo kodoo taa ka wo dafansi, ka wo mana, ka wo siloo dookuu, kewo, ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti de. Je, i maŋ ke naafiki ti, i maŋ ke haasidi ti. Kewo, hani i maŋ kuma doo fo noo Adama la karoo la, bari i si Ala wo dookuu ɲiimaa, i si a tentu wo la, i ye a jayi wo la. Bari moolu muŋ be wo maafaŋo la, wolu ye a loŋ ne muŋ be keeriŋ wo. Kunoo siwunaa dampaŋo. Muŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ niŋ a tara haasidiyaa te jee. Bari a bee haasidiyaa doroŋ. Sanji 50, sanji 3, fo sanji 6. Atelu la maafaŋo la, hani sila kendoo, a maŋ soto jee. Adama Barrow naata, wo ye wo siloo dookuu. Muŋ na ite be, niŋ a tara ite maŋ ke fanjawo ti, i maŋ ke haasidi ti, i maŋ ke naafiki ti, ite be Adama Barrow niŋ jumaa laa la bankoo kaŋ? Kewo, a ɲaa tooɲaa fo ɲoo ye de. Je, Adama Barrow naata bo wo to. A naata tenteŋ. A ko, kombo siyo ka koleyaa doolu ma le, because doolu be santoo la. Puru i la moolu ye naa karaŋ kombo jaŋ, kolejoo to. A ko ka koleyaa i ma le, jiyaa dulaa, a ko ka koleyaa i ma le. Because baluu kuu maŋ tara sonoyaariŋ be saayiŋ duniyaa labaŋ muŋ to. A ko, bari ɲaa kata Baɲa kolejoo daa ye de Basse, Kumanda Marabanko, santolankoolu. Niŋ jiyaa dulaa kuwo ye muŋ batandi kombo, wolu si kari sabati Basse. Duŋ, a naata ke moo ti muŋ ye a loŋ ko a naata karambu kolejoo ɲiŋ, a naata a dookuu, dookuu ɲaa la muŋ ye a loŋ ko bee kontaanita. Baawo, ate koleji kutoo ɲiŋ a ye muŋ doo Basse Kumanda Marabanko kaŋ. A naata karaŋ muŋ to karandiŋolu na laadulaalu sabatindi. Ate ɲiŋ karambuŋ kono, a maŋ jara i ye taa mooyaa, i ye taa jiyaa mooyaa, i be tara sabatiriŋ karambuŋ faŋo to. Kewo, ɲiŋ mu dahaa baa le ti de, ɲiŋ mu ɲaato taa baa le ti de. Kewo, a ɲaa haasidiyaa bula de. Hadamadiŋo ye muŋ ke, wo faamaa, a tentu wo la, i ye a jayi. Because Ala buka moo nakari. N ko, Ibilisi ɲolu badalta Ala bulu le. Bari i ye dookuwo muŋ ke Ala ye, i ye batu kuwo muŋ ke Ala ye, Ala ye i joo wo la le. So hadamadiŋo, i si ke fisiriwallewo ti ɲaa wo ɲaa, i si ke janfaa moo ti ɲaa wo ɲaa, I si ke haasidoo ti ɲaa wo ɲaa, i si ke naafikoo ti ɲaa wo ɲaa. Bari hadamadiŋo ye muŋ ke wo fo de. Kew, Adama Barrow niŋ soobeeyaa naata moolu kaŋ bankoo kaŋ, duŋ soobeeyaa ɲaa wo ɲaa a maŋ kutu to de. A la dookuwo la niŋ a la keebaara kuwo la bankoo kaŋ. M be ɲaa wo ɲaa niŋ a tara m maŋ ke naafiki ti de. Ye. Adama Barrow naata bo to, naata i fayi na wirikat ka naa jaara. Ate ɲiŋ Kiyaŋ, Kiyaŋ bankoo kaŋ. M be Kiyaŋ na kuwo kalamuta le. Je, sanji 50, sanji 6, kabiriŋ First Republic fo Second Republic. Je, Kiyaŋ be naamoo joo la saŋ wo saŋ. I be tara, because naamoo fanaŋ niŋ i maŋ a joo, a forcément le be i kunto diyaa kuyaa. Je, m be denta bankoo muŋ na, m be denna feŋo. Je, Kiyaŋ korita kuraŋo soto la sanji 50, sanji 6. Kew, a ɲiŋ kuwo juubee, ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Est-ce que Gambia duŋ, fo m bee maŋ ke kiliŋ ti baŋ? Waraŋ fo a maŋ ke one nation ti, waraŋ a maŋ ke one Gambia ti baŋ? Niŋ i ko i ko one Gambia le, one nation, one people. Ye, muŋ ne ye a tinna tundoo doolu kaŋ kabiriŋ Gambia loota wo niŋ bii teema, wo doolu buka Gambia la monafaŋo soto? Dulaa le muŋ be ko Kiyaŋ. Kew, Adama Barrow niŋ soobeeyaa naata moolu kaŋ bankoo kaŋ, a ɲa tooɲaa fo ɲoo ye de. A ɲa haasidiyaa bondi na ko, wo le ye a tinna Kiyaŋkoolu, haa, kunoo siŋo niŋ a dampaŋo, muŋ be kunoo nafaa la, kunoo faŋ ye wo loŋ ne. Because bankoo la kata wo kata, kata kuu kata kuu, Kiyaŋ ka tara ɲaato la. Duŋ, Kiyaŋ, m be Kiyaŋ na kuwo kalamuta le, kabiriŋ Jawara jamaani, i maŋ ke koomalankoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ye, niŋ i ko Kiyaŋ ne naata fo kuraŋo la sanji 50, sanji 6. Kew, a kuwo si moo kijoo faraŋ bankoo kaŋ de. Je, wo Adama Barrow le naata soobeeyaa kono, aniŋ horomoo niŋ buuɲaa kono. A ko, Kiyaŋ, n ɲa i la kata kuwolu kalamuta le. I maŋ ke koomalankoo ti bankoo kaŋ, muŋ ne ye a tinna Kiyaŋkoolu, mansakundaalu muŋ be bankoo kaŋ, mansoolu muŋ be bankoo kaŋ, i be jutu la Kiyaŋkoolu la. A ko, n fanaŋ be n na fanka daŋo ke la Kiyaŋkoolu la. A naata kuraŋo saba saba naŋ Kiyaŋ. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ fo Kiyaŋkoolu la. N ko, kunoo siŋo niŋ a dampaŋo, muŋ be kunoo nafaa la, kunoo ye wo loŋ ne wo. Oppositionolu ka kumoo muŋ fo a la, waraŋ politicienolu, a be kuma kenseŋ. Ite le tarata dookuwo la First Republic, ite le tarata dookuwo la Second Republic. I ye muŋ ne ke a la? Tafas, i maŋ feŋ ke a la. Niŋ a maŋ ke daadiyaa kumoo ti, i ye muŋ ne ke a la? Bari ɲiŋ Third Republic naata doroŋ i naata ali consider. Woto hani moo maŋ ali kawandi, wo ɲanta ke la atelu faŋo kawandoo ti bankoo kaŋ. Duŋ Adama Barrow kodoo muŋ dafansoo kunto, kabiriŋ siloolu fo kuraŋo, Kiyaŋ, a siyaata e dalasoo e biliyaari jamaa ti. M bee bota a kalama le. Je, Adama Barrow naata bo la, a naata sawu naŋ wirikat. A ko, Gambia, kuraŋo, n lafita kuraŋo ye siiroo ke. Moo bee munafaŋ kuraŋo na. Because a ko m bee le bataata ɲiŋ bankoo ye. A taata Jarra sooma, Jarra kumandaŋ mara bankoo, Jarra sooma. Ate ɲiŋ African Electric Company, a taata a loo Jarra sooma. A ko, saatendiŋ saatee baa Gambia, m bee le bataata Gambia ye, m bee le wuluulaa le bataata Gambia ye, m bee le alifaa le bataata Gambia ye. Woto, moo bee be munafaŋ na Gambia la sotoo la, aniŋ a la munafaŋo. Ɲiŋ ne ɲaatonkaa ti. Je, Adama Barrow maŋ naa tento, Adama Barrow sawunta naŋ wirikat. A ko, mansakundaa dookuulaalu be i ye a loŋ ko i pensonta. A ko, m batu n ɲa i la pension joo lafaa 100%. Adama Barrow naata, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ i pensonta, a ye a laa a bee la joo kaŋ, a ye a bee la joo double. Kew, ali ɲa haasidiyaa bula de. A ɲa haasidiyaa bula, haasidiyaa maŋ hadamadiŋo nafaa feŋ na de. Je, Adama Barrow maŋ naa tente dawla de. A naata sawu naŋ wirikat, a ko, Gambia mansakundaa dookuulaalu, sokotu sur sécurité bundaa la ko, Wolu le ka bataa nte la ka tara siinoo la fo n ka yooloo joloŋ. A ko, n ka siinoo le fo n ka koronto, fo n ka yooloo joloŋ. A ko, Gambia security, wolu le ka tara i ɲaa la suuta tili i be kantaroo la. A ko, bari ɲa mansakundaa dookuulaalu la joo lafaa, bari ɲa security la joo lafaa? Ye, i hakkiloo be bala jaatoo bala, i maŋ cafari, i maŋ doloo miŋ, i maŋ siira, i maŋ taayi saba ɲiŋ bankoo kaŋ. Kew, Adama Barrow be muŋ na m bee ɲaa je ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari kunoo siwunaa dampaŋo, muŋ ye kunoo nafaa, kunoo ɲaa, kunoo ye wo loŋ ne de. Je, Adama Barrow maŋ naa tu wo to. Adama Barrow naata sawuna wirikat, a ko, Gambiyankawo petrol kumoo mu moyo sansi kumoo. M batu ɲa dookuulaa ti a ye wo sansoo ɲiniŋ Gambia kono. Niŋ a jata, Gambia diŋo bee si munafaŋ. A ko, a si ke Gambia ye neemoo ti, a si ke Gambia ye yiriwaa ti. Duŋ, Adama la tiliŋo muŋ fata moo le naata wo le je a la kuwolu kono, bari haasidiyaa be keeriŋ doroŋ. Je, Adama Barrow maŋ naa tu wo la, Adama Barrow ɲoomi sankalaŋ siloo ɲiŋ. Muŋ siyaata sanjoo hirika jamaa ti, a maŋ dookuu. Adama Barrow naata ko, m batu ɲiŋ siloo dadaa ɲoominkoo le, puru i fanaŋ se bo bataa kono, taamandiri ɲaa la kuwo to, sokomoto kuwo to. A fula naata wo projetoo saayiŋ, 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 i fele, i bi naa wo sankalaŋ siloo dadaa la saayiŋ, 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 muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow le ye a saayiŋ, muŋ siyaata dalasoo biliyaari jamaa ti. Ɲoominkoolu. Ali ɲiŋ kuwo juubee, Jawara Jaman, fo Yaya Jammeh Jaman. Sankalaŋ siloo, m bee ye a loŋ ne, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ i bi taa fo i la fenkoyoo, i te haaɲi la niŋ fenkoyoo le bula motoo kono. Bere wuleŋo si i la feŋolu bee tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari, ɲoominkoolu, kunoo siwunaa dampaŋo, muŋ ye kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne de. Kew, a ɲa tooɲaa fo ɲoo ye de. M be haasidiyaa le bo la n na kuwolu kono. Ɲa naafikiyaa bo jee, ɲa konnanteyaa bo jee. Moo muŋ be looriŋ kendeyaa la, aniŋ tiliwunaa, aniŋ tooɲaa la, moo ye bula wo nooma de. Ala ko, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko i ye a jamfaa tooɲaa kaŋ, a ka ate le ke wo sawoo loŋ daama. Adama Barrow duŋ sawoo be loo la ɲiŋ bankoo kaŋ, a deeta Ala niŋ kiilaa ye. Bari, ali a juubee doroŋ, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa falinta, Adama Barrow sanji 2 kono, aniŋ UDP-nkoolu be dookuu la waatoo muŋ na, muŋ dookuu le keta? UDP-nkoolu ye muŋ achievement ne samba naŋ a la mansakundaa kono? Zero achievement. I maŋ feŋ ke jee. Because Lawyer Darboe ɲiŋ dookuwo muŋ bee ke foreign minister ka naa vice president, a ye muŋ ne ke jee? Because a booriŋ kuwo la, a naata naa loo a la propaganda le bako. A ko haa, niŋ a tara ate be palaasoo to nuŋ, tumbi security bundaa la, muŋ ye a loŋ ko i ye tilimbaliyaa ke. A ko niŋ ate be wo bundaa la, niŋ ate be ɲaatonkayaa la, ate be wolu la dookuwo loŋ na le. Fo niŋ luwaa si naata. Bari temboo muŋ na a be jee, muŋ na a maŋ wo ke? Ali ɲiŋ kuwo juubee de. Ate Lawyer Darboe kiliŋo le naata wuli naŋ koteke wirikat. A ko haa, Bakankoolu le ko haa, Yaya Jammeh ye a la kenoolu muŋ taa, mansakundaa ɲanta a sayi la ali ma le. Wo tumoo i ye a bayi, wo tumoo a be mansakundaa kono. Wo sanji 2 kono. Muŋ ne la Lawyer Darboe maŋ Bakankoolu la kenoo sika a dii i la? Ali ɲiŋ propaganda juubee, a ɲoŋ fanneenewo. A ɲoŋ keseyaa. Kabiriŋ nte Njai Manneh, kabiriŋ n baamaa ye n wuluu n nene maŋ a je. Ite be mansakundaa kono waatoo muŋ na, sanji 2, ite maŋ loo noo Bakankoolu ye, ka a fo Bakankoolu ye ko, Yaya Jammeh ye a la kenoolu muŋ taa, m batu ɲaa sayi ali ma. Ite be wo duŋ mansakundaa kabiriŋ i ye i bayi. Ite kana loo, i kana wo kumoo. Lawyer Darboe. Ali Lawyer Darboe ɲininkaa fo ate ye a mira ko, Gambiyankoolu duŋ, fo wolu mu tollewo ti baŋ, fo duŋ Gambiyankoolu duŋ, fo wolu ka i buloo kuu, fo wolu ka i ɲaa kuu kaadoolu la baŋ fo? Kew, a kuwo kawakuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ de. Ali a juubee doroŋ. Kabiriŋ niŋ Adama Barrow be dookuwo la, i ye muŋ development ne samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Puru ka Adama Barrow tardendi doroŋ, ka a tardendi a la dookuwo la doroŋ, puru a kana succeed noo, puru a sawoo kana ke noo, bankoo moolu si jutu a la, i si a fo Adama Barrow maŋ dookuwo ke noo. Kew, ɲiŋ kuwo kawakuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ de. A kuwo kawakuyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka Adama Barrow tardendi, ka Adama Barrow tardendi, ka a tardendi, ka Adama Barrow tardendi dookuwo la, ka a tardendi. Sanji 2 kono Adama Barrow maŋ feŋ ne ke noo. because of UDP nkoolu. Kew, a kuwo kawakuyaata bankoo kaŋ de. Ye. Bii niŋ ate Amadou Sanneh niŋ Lamin Dibba, wo de ka naa doo bankoo kaŋ, haa. Bari mansakunda, nte niŋ moolu muŋ keta sanji 22, haa, Adama Barrow niŋ wolu le be diyaariŋ. Bari saayiŋ, muŋ ne ali be jee waatoo muŋ na mansakundaa kono dookuwo la? Muŋ ne ali maŋ wo kumoo fo? Atelu bayirinkoo, atelu minnu loola Gambiyankoolu ye ko kana wo kumoo fo Gambiyankoolu ɲaa la. Est-ce que atelu la interest atelu maŋ wo loŋ baŋ? Hey, ali ye ali la interest loo ɲaamiŋ bankoo kaŋ, moolu fanaŋ ye i la interest loo ɲaamiŋ bankoo kaŋ de. Ali ɲaa tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ a tara ali be jee waatoo muŋ na, ali ye a kumoo fo, moolu be ali torosi la, m be laa la ali la. Bari ali be jee waatoo muŋ na, ali maŋ soŋ ka a fo, ali bayirinkoo la, atelu ka ali mina wo kumoo fo la. Ntelu, we don't trust you people. Ntelu maŋ ali trust de, duŋ maŋ laa ali la. Bari ali a juubee Lamin Dibba faŋo ye maaɲaa muŋ ke. Je, seruŋ tiya kuwo le fenketa, haa, senenaalu be loo la, haa, Adama Barrow maŋ, a la mansakundaa maŋ na tiyolu saŋ, haa, a la mansakundaa maŋ na tiyolu saŋ. Wo tuma ate le be agriculture. Bari a maŋ act, a maŋ kuu ke noo jee. Adama Barrow taata Central Bank, wo le ye dalasi e billiard jamaa, wo le ye a sika. A ko, ali kodoo bondi Central Bank saayiŋ saayiŋ muŋ siyaata million 300 ti, ali senenaalu la tiyo saŋ. Bari supporters le be duuma doroŋ, because i maŋ lafi Adama ye dookuwo le ke. I maŋ lafi a ye dookuwo le ke, Gambiyankoolu ye a kanu. Because itelu le faŋo be lafiriŋ ɲaatonkayaa la bankoo kaŋ. Bari i maŋ a loŋ i be a soto la ɲaameŋ. So wo le ye a tinna systemo bee be jakasiriŋ. Bari niŋ Adama, niŋ a ye muŋ suutee a be i bayi la, a ye feŋ wo feŋ suutee. Ite be haasidiyaa la a la mansakundaa kono. I maŋ lafi a ye Gambia, i lafita Gambia ye fail. A be i bayi la le. Compromise te wo to, a be i bayi la straight, compromise te jee. Kewo, ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Je, m bee denta, m bee keloo ke sanji 22. Je, Ala ye moo samba naŋ, atelu ko, atelu maŋ lafi wo la, ali lafita doolu la. Est-ce que Ala be soŋ na wo la baŋ? Because niŋ a je Ala ye Adama Barrow samba naŋ ko, m maŋ lafi a taa la Mandinkoolu dammaŋ kono, m maŋ lafi a taa la Suruwaalu dammaŋ kono, m maŋ lafi ka a taa Sarakuloolu dammaŋ kono, m maŋ lafi ka a taa Joolaalu dammaŋ kono, m maŋ lafi ka a taa Fuloolu dammaŋ kono. A ko, m be Gambia bee le denta la, siyo bee le be denta ɲiŋ na. Wo le Adama Barrow ti. Je, haasidoo le ne, haasidoo niŋ naafikoo le ne i si wuloo ɲoo kaŋ. I ko Adama Barrow la yiriwaa, a niŋ ali bankoo taaɲaa to. I ko itelu maŋ lafi wo je la, i ko wo te ke la. I ka i si wuloo dookuwolu kaŋ. Adama Barrow maŋ feŋ ke noo sanji 2 kono. Kewo, a kuwo kawakuyaata de, ɲiŋ bankoo kaŋ. A ɲaa tooɲaa fo ɲoo ye de. Kewo, haasidiyaa maŋ beteyaa. Haa, niŋ ntelu ye mansakundaa soto, haa, ntelu be ke la teŋ, m be ke la teŋ, m be feŋ, saayiŋ, atelu maŋ tiliŋ. Jumaa le be ali la bankoo dii la atelu la? Because atelu ka tiliŋ muŋ fo, atelu faŋo maŋ tiliŋ. Atelu le maŋ tiliŋ. Because Adama Barrow la tiliŋo, atelu le ye a fo jaŋ. Duŋ ntelu naata wo le jaŋ mankutoo to ko Adama Barrow tilinta le. Saayiŋ atelu ka tiliŋ muŋ fo, atelu duŋ maŋ tiliŋ. Atelu le be jenkelendi ko mantayi kaŋ. M bee ɲaa ye Adama Barrow je jaŋ ne. Kabiriŋ UDP loota 1996. UDP la trésor, muŋ marata UDP la naafuloo la, a nene maŋ konti bo bankoo kaŋ. Bari kabiriŋ Adama Barrow ye a remplacer, Adama Barrow pareeta, i ye a konti bo. Bari saayiŋ muŋ ne na wo doo maŋ konti bo? Hee, n ka ɲanta kuu to tekiti jee. Niŋ m be tiliŋ fo la, ɲa tiliŋ. Bari ite be tiliŋ fo la, ite faŋo maŋ tiliŋ. I be ɲenkerendiŋ ko mantayi kaŋ. Jumaa le be translate la? Fo ate le a miira Gambiyankoolu cafarita le? Gambiyankoolu buloo maŋ fili i daama de. Wo le ye a loŋ i be muŋ ke la de. Adama Barrow le be jaŋ. M be wo le sembentuyaa la, m be a faasaa la. A be dookuwo muŋ ne sanji 3 kono, n ɲaa ye a je le. Bari a la sanji 2, naafikoo niŋ haasidoolu ye i si wuloo a la dookuwo kaŋ, i maŋ lafi a ye dookuwo ke. Bari Adama Barrow dookuulaa la, aniŋ soobeyaa naata ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo Ala si a sawu ke a ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu tooɲaa ti, bari haasidiyaa muluŋ. Ɲaa wo suutee feŋ wo feŋ te mansakundaa kono, m be ite bayi la fereŋ. Ite maŋ paree dookuwo la, bari muŋ pareeta dookuwo la, n si wo samba naŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i maŋ paree dookuwo la, i be Adama Barrow la mansakundaa kono, i be a supporters la, i maŋ lafi a ye taaɲaatoo soto, m be ite bayi la le. Muŋ pareeta dookuwo la, a lafita Gambia la, m be wo le samba la naŋ, wo ye dookuwo ke. Baawo ite maŋ lafi, ite ye taa. Muŋ lafita ɲoo samba naŋ. Nte lafita ɲiŋ ne la wo. Wo to ala baraka baake ate n baadiŋo forum moo n Talan Jay ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. APRC-nkoolu, n baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, fanoo keta jaŋ ntolu ɲimmaa wulita kara kono, n be Ala daana meŋ be suutoo kono fo fanoo ke, ali ɲimmaa si wuli kara kono, sumandaŋ kontoo lemu. Meŋ ɲaa to président kendoo Yaya Ejide Babali Mansa be siiriŋ Guinée Équatoriale, a niŋ a la musoo, a niŋ a la diŋolu, aniŋ délégation meŋ aniŋ i taata, jaatikee bee be kontoŋ na. Ka naa bula Gambiya, n be ɲaatonkoolu kontoŋ na, Fabakary Tombong Jatta, Rambo Jatta, Yawwa Colley, Amulu Ɲaasiɲolu, Dudu Jah, ka taa bula n kotomaa Bakso, aniŋ n na executive-olu, kansiloolu, chairmanolu, dipiteolu, a musu kundaa, kee kundaa, ka taa bula n kotomaa Alhaji Bajoke Dukure, Pa Madu Soso, aniŋ moo wo moo be APRC group kono, ka taa Koyina fo Kato, Afrika bankoolu, ka naa bula Europe, UK, America, ali niŋ a baadiŋo le Mamadu Bajaa, n be ka sumandaŋ kontoo dii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Makaŋ, Makaŋ komma, Makaŋ. Muna ali hakkili tu Makaŋ? Ali bo ali ɲoo musilimoolu filindi la. Tooɲaa, n bee be NPP la, bari Makaŋ. Makaŋ, ali tooɲaa fo ali ɲoo Gambiya diŋolu, ali ɲoo musilimoolu, ali kana ɲoo filindi Makaŋ. Fo ite lafita i diŋo ye baluu ɲiŋ kono teŋ baŋ? Niŋ ite lafita i diŋo ye baluu ɲiŋ kono, ntolu wo maŋ lafi n diŋolu ye baluu ɲiŋ noo kono de. Makaŋ, ali naŋ miira, Makaŋ. Ɲinnu faŋo ɲanta tara la teŋ ne ɲiŋ alihaaloo faŋo ɲaama, ɲinnu le n baadaa la, niŋ i ye miira kodoo meŋ ka bo jaŋ, ɲinnu ka naamoo meŋ joo, ɲinnu ɲanta tara la lifiriŋ jaŋ teŋ ne baŋ? Makaŋ, i fota maŋ taama. I ye a meŋ i nana finti banta. Makaŋ, ali la kuwo balafaa warata baake. Ali la kuwo balafaa warata. Ali la kuwo balafaa wara baata le. Ali be ali ɲoo banku diŋolu filindi la. Ɲiŋ mansakundaa te feŋ ke noo la ntolu ye Makaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N bee le karitewo faa ye. Bari ɲiŋ te feŋ ke noo la ntolu ye Makaŋ. Ali kana naa loo forumoo kono, ali be moolu filindi la. Ali be kuma kenseŋo fo la moolu ye. Kumoo meŋ ye a loŋ ko, hani tooɲaa jaajee kesoo te a kono Makaŋ. Makaŋ, ite wuluuta ɲiŋ noo kono, i lafita i ye i diŋolu wuluu ɲiŋ noo fanaŋ kono, wolu ye faa ɲiŋ noo kono. Fo ite lafita wo le la? I ye a miira ite taamata baŋ? I ye a miira i ka duniyaa faŋo, i nana finti banta baŋ? Bari i hakkiloo daŋo le mu, i niŋ mennu kanta hakkiloo la. Billahi wallahi, wolu le be i lamoyi la i la kumoo la. Bari feŋ wo feŋ ne naa wise ti, a taamata ite ti. I no, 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 ite ka kumoo meŋ fo, ɲiŋ te kunta kuma ti meŋ si fo, banku diŋ kendoo meŋ si loo i ka ɲiŋ fo i ɲoo banku diŋolu ye. Ka a fo ko kumakaŋo le be finti kaŋ, seedoo be. Ɲiŋ faŋo ye a yitandi le ko Gambia government, you are fail, i fail-ta le. Naamu jelu le ka joo jaŋ, tiloo kono, kodoo jelu le ka bo ɲiŋ baadaa la, mansakundaa ka kodoo meŋ taa? Jaŋ ɲanta tara la teŋ. Jaŋ ɲanta tara la teŋ ne baŋ Makaŋ, i ɲaa fatoo ye la baŋ, jaŋ jiibee baŋ, fo ite maŋ taama, fo ite wuluuta noo le kono fo? Ŋa a miira i wuluuta noo le fanaŋ kono, wo le ye a tinna i be ɲiŋ fo la. You are stupid person. Niŋ i maŋ taa doo la, i be bataa la baake Gambia. Kana a fo i be moolu la banku diŋolu, moolu la dindiŋolu, moolu la saama alifaalu, i be i filindi la, you know, ɲiŋ party fail-liŋo la. Meŋ be keriŋ fo ite ɲaa buka a je. Meŋ mu tooɲaa ti, nte wo fo la ɲoo ye. Ali korita Gambia moolu balundi la le, saayiŋ ko n bi taa condom le saŋ na, musu futuuriŋolu niŋ kee futuuriŋolu niŋ musu futuubaloolu niŋ kee futuubaloolu, ka ali jeenoo ke wo la, puru diŋolu kana soto Gambia. Yoo, bari atolu la nuunuwo maŋ ɲiiɲaa. Atolu la nuunuwo maŋ ɲiiɲaa Gambiyanoolu fee. Cam! Ali ɲoŋ party ɲewundiŋo, a nanata loo la Gambia, Ala maŋ tanka la partiyo ye loo jee. Atolu keebaa bannu. Bari keebaa musilimoolu mennu faŋolu be kafoo faŋo to, wolu le faŋo maŋ a loŋ ko Ala ye muŋ ne fo a la Kuraanoo kono. Nte si tara ɲiŋ kafoo kono, ɲiŋ baatara kuwolu ka ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ, nte ye n partiyo faasaa, fo de muŋ ne be keriŋ? Muŋ ne be keriŋ? Fo Adama Barrow la mansayaa be duniyaa bee le mara la fo, wo le be a tinna nte te tooɲaa fo la fo? Ali ka taa condom, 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 condom fenkoolu. A tondi, condom fenkoolu lemu container, ali ye wo le jindi Gambia, n ɲaa ye a je le. Taa social media kono, i be a je la. Ali ye condomoo meŋ bee jindi Gambia, n ɲaa ye a bee je le kew. Konkoo be moolu la. Atolu maŋ taa maanoo saŋ, ali ye a canjandi banku diŋolu bee kaŋ, puru ali ye karte kesoo soto. Fo atolu hamentandiŋ dinnu, atolu ka taa jeeneraŋo la order naŋ moolu ye naŋ. Atolu le mansakundaa lafuuta. Atolu le ɲiŋ mansakundaa, a ɲoŋ mansakundaa dankatoo te soto la Gambia. Ala maŋ tanka la wo la. Duniyaa bi taa la a ye baŋ paku, ɲiŋ NPP mansakundaa ɲiŋ, a ɲoŋ mansakundaa dankatoo te soto la Gambia. NPP faŋo maŋ mansakundaa soto. N ko, ɲiŋ mansakundaa be loo la waatoo meŋ na NPP maŋ soto. Ɲiŋ mansakundaa maŋ ke NPP mansakundaa. Niŋ ali ka wo fo ɲoo ye, ali ka ali faŋ ne neenee. Atolu baraka buudiŋo si kafu président sindi noo Gambia. I maŋ ali la taamanseeri foloo je. Atolu ɲanta président maakoyi la meŋ to, wo nte ɲiŋ ti. Atolu ɲanta taa la kuu kendoolu le fintindi la naŋ moolu ye, you know, moolu be daalu ye to ye liŋ. Bari ali barakantaŋ dimmaalu, ali ye Adama Barrow nimisandi, ali ye a la dimbaa nimisandi, ali ye kuwo bee ke teŋ, ali dankatoo mala, ali fele, ali maluŋolu be diyaamu kaŋ ɲiŋ forumoo kono, hani meŋ ali diyaamu kaŋ korosi, i si a loŋ ko ali bee be maluliŋ ne. Moolu maŋ a fo ali ye. Hadamadiŋo meŋ maŋ yiriwaa, i maŋ kooma soto, ite si président sindi noo bankoo kaŋ? Bari ali ali hakkili tu, Gambia diŋolu. Nte buka kamfaa Adama Barrow kamma de. Atolu bankudiŋ fuuriŋolu mennu be bulariŋ Adama Barrow nooma, ali ka a fo Adama Barrow ye ko, haa, Gambia bee be i nooma le, ali ye i wulu buu deŋ, tooɲaa nteŋ. Ali maŋ tooɲaa fo, ali buka tooɲaa fo. Ali be ali la juba daalu le fee. Aniŋ i maŋ a je, ali la aim mu muŋ ne ti, ka taa jeneraŋo saŋ naŋ Gambia diŋolu ye, ka naa juruma Gambia diŋolu ye i la bankoo kaŋ. Ali la aim mu ɲiŋ ne ti. Adama Barrow maŋ tuusu ke, atolu le ye moolu filindi, atolu naafiki kiliŋ kiliŋolu mennu ka diyaamu jaŋ, ali ka kuma diimaa fo moolu ye puru moolu ye lafi Adama Barrow la tilimbalidiŋyaa kaŋ, ate ali ye a tiɲaa already. Bari ali ŋa taa, atolu mennu bee be forumoo to, kunoo daa kaloo niŋ a siŋ kaloo niŋ a dampaŋ, meŋ ye a nafaa, a be koyi la le. Ali ŋa taa. N ŋa a loŋ nte wo kayi, ali be nte wo bondi la le, nte wo loŋ na, n ko nte kayi nte maŋ worry. Yes. I don't care, bari tooɲaa n be wo le fo la ali ye. Moo si baluu duniyaa kono, i ka a fo moolu ye ko moolu ɲanta baluu la jaŋ teŋ ne, i ɲoŋ banku diŋolu. Bari ite faŋo, I think i wuluuta noo le kono, you know, I think i wuluuta noo le kono. Noo diŋo le mu i ti, wo le ye a tinna i ka a fo Gambia diŋolu ye, ali m bee tara ɲiŋ noorindiŋyaa kono. Ite, you are very, very stupid person. Ite i maŋ aim faŋ soto. Ite be siiriŋ Gambia, sanna faŋ n ŋa a loŋ ko ite be siiriŋ Gambia, ite be siiriŋ Gambia, ite ka ɲiŋ fo i daa la. I bala maŋ fee faŋo ye. Cam! Ɲiŋ maani talaa niŋ kiribu karaboo meŋ be keriŋ, i ye maani boto jelu le dii ite la? Ite be wuuru la jee, i be kuma kenseŋo fo la jee, i be junuboo soto la, i be i ɲoŋ banku diŋolu filindi la junuboolu la, wolu bee be laariŋ ite kuŋo kaŋ, i maŋ feŋ soto jee. I diyaamu ɲaa faŋ korosi, you not happy, i maŋ tara happy riŋ. Because feŋ ne be bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko, meŋ maŋ i kontaani. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, niŋ mu Islam dunkewolu ti. Ali ŋa bo karabaananteyaa la Gambia, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Muŋ ne be ntolu diŋolu nafaa la niŋ saama? Ɲinnu maŋ a bee ke feŋ ti, niŋ a maŋ ke jene kenseŋ koolaa ti. Kondomu, ali ka kondomoo meŋ jindi Gambia, ali ka wo jindi Gambia diŋolu ye for what? Ntolu le ka ali insulate jenoo la fo. Ali ka kondomoo meŋ order naŋ Gambia diŋolu ye naŋ, for what that condom? Fo ali ka naa kondom party la? Ali ka naa NPP partiyolu loŋ kiliŋ meŋ na, wolu naa ali be wo kondomoolu fintindi la fo? Atolu keebaa bannu, ali maŋ sila, ali maŋ fa, hani a tara ali ye kondomoo faŋo order la faŋo. Fo atolu ɲanta wo fintindi la Gambia diŋolu ye naŋ, Gambia diŋolu ɲaa wolu je? Islam bankoo kaŋ, Islam keebaalu ɲaa be a la, dindiŋolu ɲaa be a la. Moo bee maŋ ke moo tiɲaariŋo ti Gambia. Moo doolu be jee i be lafi la a la, bari moo doolu be jee wolu ye n hate le. Duniyaa mu alikiyaama, anduŋ i ye a haraamu le. Feŋ wo feŋ niŋ mu musilime kendoo ti, mansakundaa ka jeneraŋo order naŋ banku diŋolu ye. Kori kayira be Gambia ko? I ye a miira atolu ye a loŋ ali ka partiyo meŋ faasaa. Atolu meŋ partiyo faŋo lookuu. Jene kondomoo, atolu ka taa wo le order naŋ tubaaboolu ye, ali ka naa wo juruma Gambia diŋolu ye, ali ka a fo Gambia diŋolu ye a fele. Konkoo be moolu la. I ye a miira atolu ba, ali n delete ali la forumoo, niŋ ali maŋ n delete jee, n be dimbaa mala la jaŋ meŋ be garaawu la, haŋ. Yee, tooɲaa kese wuleŋo n be wo le fo la ɲoo ye. Moolu la moolu be konkoriŋ, konkoo be moolu la. Ite makaŋ faŋo, ite yaa feŋ te jee, buukee te jee, ite la musu, ite niŋ i ye suboo domo luŋ meŋ na, a ka taa fo tili luulu i maŋ suboo domo. Ite fuwaara diŋ, i be jaŋ, i be dindiŋolu screw la, i be moolu la bankoo dindiŋolu tiɲaa la. Ali te tooɲaa fo la moolu la bankoo dindiŋolu ye. Condom, atolu be wo saŋ na for what reason? Condom. Condom. Because i ye kodoo meŋ saŋ condom la, niŋ i ye wo bee saŋ maanoo la, ite maka wuluuta saatoo meŋ to. Moo suu wo suu, i be maani bootoo dundi noo la jee le. Why, muŋ ne i maŋ wo fo? I ye a miira atolu faŋo ɲaamammaa. Atolu ka naa jee ali ka a fo ali be ali ɲoŋ banku diŋolu le filindi la ɲiŋ kafu fuuriŋo la, boy. Condom ali ka wo saŋ ntolu ye for what? For what? Jeenoo, ali ka naa wo le balundi moolu la bankoo kaŋ. Niŋ Ala si baraka ke ali la kafoo to, i ye a fo n ɲe wuloo fula ka diyaamu. Ali ŋa taa, niŋ Ala be siinoo la, a be koyi la le. Moo hamentannu cam. Ali ye a saŋ ne condom, ali ye a saŋ ne. Ali si ɲiŋ loŋ, i ye mani wo mani fayi wo kondomoo kono. I ye hadamadiŋo le fayi wo, i ye hadamadiŋo le fayi. Saama beeraa luŋo, moo wo moo loŋ i ye kondomoo, i ye jiyo fayi daa wo daa, a jiyo bee be bula la i nooma le, ite le n fayi jaŋ na, ite le n fayi jaŋ na, ite le n fayi jaŋ na, ite le n fayi jaŋ na. I daa i waata i ye wo slow tape. I buloo be a fo la tooɲaa la, i siŋo be a fo la ko. I buloo le be a saata la, i siŋo be a fo la tooɲaa la, biriŋ i bi taa a fayi la, nte le ye i dandaŋ. Ali be a loŋ na le hani ŋa futa alikiyaama. Moo baarata meŋ na, a jawumaa to, i ɲaa be a je la i ɲaa la le, a te baayi la muk. Ali be nuunuu jawuyaa meŋ na Gambia, ali a tutu jee de. Ali mamariŋolu niŋ ali diŋolu lelu bi naa tiɲaa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ. Isilaamoo ye buruka. N ko ne tuwaa karandiŋ baatara diŋolu be feŋ wo feŋ diŋ kuwo to, i ka Isilaamoo le kele. I taata i sembe Adama Barrow la. Wo maŋ karaŋ, wo maŋ a loŋ muŋ ne ka fee duniyaa kono. A ɲoŋ karambali diŋolu naata naka a la, comme ɲiŋ Makaŋolu siifaalu. Ite Makaŋ, ite, nte n buloo faŋo bee la kuu ite la kuwo to. Ite nte moo kende ti yaara faŋo. Ite mu Ala jawoo le faŋo ti. Mansa meŋ ye kondomu order naŋ moolu ye naŋ. Ite kuwo kana wo mansa la sembentuyandi jaŋ. Do you think ite faŋo, ite faŋo, dimbaa be i bulu le baŋ? No, ite faŋo i buka wuluu. Wuluulaa buka ɲiŋ duwaa la koridaa kono. No, ite i buka wuluu. No, i te wuluu la fanaŋ. Niŋ i maŋ i hakili tu, i te wuluu la. Cam.